iti pakasaritaan, intay amuen ti panagsagana ti Ilocos or panagsina ti Ilocos Norte kan Ilocos Sur iti naundaya panawen anang itunda iti panagduras ti ili aging ga ita atsyempo. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Sakbay anabukol ti Ilocos Norte kan Ilocos Sur kas probinsya, sigod daytoy amay sa analawa a probinsya, anaawagan laeng iti probinsya de Ilocos, idi panawen ti Espanya anang sakop iti Pilipinas. Masarakan iti amyanan a Luzon, nabaknang ti probinsya iti kultura ken komersyo. Iti panaglabas ti panawen, rimigat ti panakaimanihar ti probinsya. Nagbalin akarit kadag iti opisyal ti Espanya ti kalawa ti ili, ken masansan a revolusyon dagiti Ilocano kontra iti Turay. Isong nga iti 1818, opisyal a pinagsina ti Spanish colonial government ti Ilocos iti dua a probinsya. Ti northern part ket nagbalin nga Ilocos Norte, at ilawag ti Kapitolyo na. Bayat at ti southern part ket nagbalin nga Ilocos Sur, at ti Vigan ket nagtalinaed ka sentro ti politika ken ekonomiya. Iti pa naglawa ti teritoryo, nasakop ti Ilocos, ti La Union ken Abra. Idi 1850, sumagmamano nga ili manipod iti Southern Ilocos Sur, ken kabangibang a Pangasinan tinay isina, tapno mangbukol iti baro a probinsya ti La Union. Ana iranta amang itanduro iti panagduras ti ekonomiya ken kinaipesyente ti administrasyon. Ken idi 1864, naurnos dagiti mountainous eastern areas iti probinsya ti Abra. Ita, may basar iti 2024 census. Ti Ilocos Norte ket maysa a first class province. Nga daan iti populasyon ang nasurok 618,000. Ken daan iti 20 ket maysa a munisipalidad. Bayat iti Ilocos Sur ang mabigbigbig kas maysa iti UNESCO World Heritage Site. Nga daan iti dagop a populasyon adumanon iti nasurok 700,000 ken 32 a munisipalidad. Iti laksid ti panagsina iti politika saan na napunas ti kinasyasino dagiti umili nga Ilocano. Nagtalinaed amay maysa ti pagsasao, tradisyon, pamati ken kaugalian iti agsinumbangir a beddeng ti probinsya. Ita, linambakan ti dua a probinsya ti maika-208 nga anibersaryo da, manipod iti panagsina da, babaen iti royal decree. We truly, for over 2 centuries, our province has quietly endured, grown, and flourished because of the patience, perseverance, and the love of its people. Napintas kenatan-ok ti probinsya tayo. May this 208th anniversary remind us of the strength, resilience, and goodness within each of us. May it also bring us closer as one province and inspire us to shape a future for the Ilocos Norte that we can proudly call our own. Kanayon alaglagipen, pasama kidi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.